Bazalwane, kunalamandla kaJehova uma angena ngaphakathi kuwe, noma sewubaswa lo mlilo bazalwane, akusazwakali, sokuzwakala lo mlilo ophila ngaphakathi kuwe. Ngifuna ukuthula bazalwane abazolalela namhlanje. UJehova uma angakuwe, no matter what comes in you, no matter what comes before you, no matter what they show you, even happiness, even money, even fire, kodwa lelangabi elingaphakathi kwakho, the power of God, the grace of God, lokhu okungakuwe bazalwane, uma kucontrola bazalwane, qala ngaphakathi. The Spirit of God is inside. Iyona leader the body bazalwane. Akufanele kube sibe ngalabazalwane abazoqala ngaphandle bazalwane bese baya ngaphakathi. Kuqalani ngaphakathi bazalwane to explode. Uma kuphumela ngaphandle ku-explode ile nkazimulo bazalwane seyekombathisile uphawu kaJehova. Lithi iBhayibheli bazalwane, bafakwa lamadoda emlilweni, bafakwa lamadoda beboshiwe emlilweni. Kodwa lithi ilizwi lenkosi bazalwane, kwaba ummangaliso kulawa madoda. Lamadoda kahambi wodwa, haleluya. Kwafakwa uJesu uqobo lwakhe phakathi kwelangabi lomlilo, ngoba uJehova uma ngakuvikela bazalwane ungena nawe, haleluya, ukuze kubonakala amandla imfihlakalo yezulu. Ungena nawe phakathi emlilweni, noma sesinjani isimo ungena nawe, ungumnqobi, haleluya bazalwane. Ingakho namhlanje bazalwane asaphila lawa amandla kaJehova, asesekhona. Lithi iBhayibheli wangena nabo emlilweni phakathi kwelangabi lomlilo. Lo mlilo wawubasiwe, was limited. The power that they have, the brave that they have in them bazalwane, kwaba khona ukuthi ngamane sifele emlilweni kunokuthi sikhonze abanye onkulunkulu, ngoba siyamazi umhlengi wethu. Yaphila lento kubo bobathathu, wangabikho umzalwane ohlehlela emuva, haleluya bazalwane. These people, they were in one, haleluya, mighty Jesus. Yangabhidliki inyanda yabo, babambisana, baba nesibopho esisodwa. Ingakho kufanele nathi makholwa endleleni sibe isibopho esisodwa. Ungatholi bazalwane singabazalwane abahlukahlukene uma kufika izimo